Magia tańca i swawoli, a także celebrowanie polskich smaków z jabłkiem w tle. 1 lipca w Parku Słupna po raz pierwszy w naszym mieście odbyły się Jabłonki Food and Music Festival. Wydarzeniu towarzyszyło sadzenie jabłonek i nadawanie im imion. Mysłowice są jednym z 6 miast, które znalazły się na tegorocznej, trzeciej już trasie festiwalu Jabłonki Swawole. Jabłonki to projekt, który ma łączyć Polaków, budować nasze społeczeństwo poprzez ten symbol jabłka i jabłoni, który jest naturalnie wpisany w nasz kraj. Polska jest jednym z największych, jeżeli nie największym, eksporterem i producentem jabłek na świecie i w Europie. Jest największym terytorialnie sadem w Europie i dlatego właśnie wykorzystujemy to jabłko, które także miało miejsce w naszej kulturze, w naszej historii, w naszej tradycji, jako symbol, który będzie nas łączyć. Tak jak Japonia jest krajem kwitnących wiśni, tak Polska jest krajem kwitnących jabłoni. Kojarzy się z pysznymi, zdrowymi jabłkami i pięknem starych, malowniczych sadów obsypanych kwiatami. Dlatego organizator festiwalu, Fundacja State of Poland, pozostawia po sobie ekologiczny akcent poprzez sadzenie jabłoni. W Parku Słupna między parkingiem a kompleksem boisk do siatkówki plażowej zasadzono 15 ozdobnych drzewek, które już w przyszłym roku zakwitną na czerwono. Każdemu z nich nadano także imię. Festiwal Jabłonki i Swawole to nie tylko muzyka, nie tylko taniec, ale również ekologia. Posadziliśmy dzisiaj 15 drzewek, każde ma swoje imię. Jedno z nich nosi imię Lęka, z wiadomych względów, jest to przyjaciółka miasta i myślę, że te drzewka będą wpisywały się w charakter naszego miasta, czyli w zielone Mysłowice. Chcemy, aby te jabłonki przypominały o tym, co chcemy budować, o wspólnocie, o miłości, o naszej takiej słowiańskości. Używamy takiego, powiedzmy, hasła, że tworzymy słowiański glamour i właśnie przez te jabłonki chcemy to przypominać, upamiętniać i dzielić się tym pięknem i dobrem, które w ramach swawoli jabłonkowych powstaje. W wydarzeniu oprócz tańców przy występach Igo, Luny i Nity towarzyszyły liczne atrakcje. Organizatorzy zadbali o podniebienia, serwując dania z polskich jabłek. Uczestnicy mogli także wziąć udział w warsztatach plecenia wianków, wytapiania świec czy robienia słowiańskich pająków. Dopełnieniem festiwalu był lot balonem na uwięzi.